Good evening guys. Guys, ito yung ano na kuha namin sa dagat, oh. Laki. Napakalaki guys ng alimango. Ay sus, putol. Oh, ang laki niya, no? Oh. Luno. Luno yung sabi nila dito. Taba. Oh, taba. Oh, nagdakil ni. Oh, dan laman yung bagong luno. Oo. Putang ina. Napakalaki. Ayan guys, oh. Yung sipit pa lang, oh. Puta yan. Ayan. Ayan, may talaba kami nakuha. Ayan, nandun pa sa baba yung Pakuluan muna. Hindi kuhan. masisira yan. Oo, pakuluan ko dito. Pangpulutan man. Pangpulutan. Ayan guys, oh. Sabay. Laki. Isabay mo na ng talaba. Oo. Pakuluan ta na. Ayan. Nauna kasi ito eh. Ayan guys, oh. Napakalaki guys. Ayan. Sige po guys, maraming salamat sa inyong panonood, guys, oh. God bless. Ingat.